السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد. मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों अजीज़ों, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে আল্লাহ পাকের সবচেয়ে বড় হুকুম ছিল মাগরিবের 3 রাকাত ফরজ নামাজ জামাতের সাথে পড়ার তৌফিক দান করছেন। এজন্য দিল থেকে শুকরিয়া আদায় করি আলহামদুলিল্লাহ। Nahmaduhu wa nusallimu ala rasulil karim. Amma ba'du, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bisa menyelesaikan kefarduan yang Allah Subhanahu berikan, yaitu salat maghrib. Salat maghrib merupakan perintah Allah, berjamaah merupakan sunnah baginda Rasulullah. Maka nikmat ini nikmat yang besar, maka wajib kita syukuri, kita ucapkan alhamdulillah. এবং আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাদেরকে নামাজের পরে দ্বীনি এক মজলিসের মধ্যে বসাইছেন। যদিও মজমাটা ছোট দেখা যায়, আল্লাহ পাকের কাছে মজমা অনেক দাম। বলে এক ফেরেশতা ঘোষণা দেয়, মালাইকা তোমরা এরকম ভাবে ওঠো, তোমাদের গুনাহকে মাফ করে দেওয়া হয়েছে এবং তোমাদের গুনাহকে নেকি দ্বারা আল্লাহ পাক পরিবর্তন করে দিয়েছেন। এমন এক মজলিসে আল্লাহ পাক আমাদেরকে বসাইছেন। Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala berikan kita taufik untuk kita duduk di majelis yang membicarakan kebesaran Allah, kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Dalam suatu hadis dikatakan tidaklah suatu kaum yang dia berkumpul mengingat Allah Subhanahu wa taala kecuali Allah Subhanahu wa taala akan turunkan sakinah, ketenangan jiwa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan turunkan malaikat untuk mengepung orang-orang yang duduk di majelis ini. Kemudian di antara fadilah kalau kita duduk di majelis yang membicarakan kebesaran Allah, di akhir majelis sebelum kita berdiri dosa-dosa kita telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা মানুষের সফলতা কামিয়াবি দুনিয়া এবং আখিরাতে একমাত্র আল্লাহ পাক রাখছে দিন মানার মধ্যে। দিন হলো আল্লাহ পাকের হুকুম সমূহকে রাসূল আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের তরিকা পুরা করার নাম হলো দিন। এই দিন যে ব্যক্তি মানবে আল্লাহ পাক তাকে দুনিয়াতে সফলতা দান করবেন। মৌতের পরে আবাদ এক জিন্দেগি আছে, ওই জিন্দেগিতে আল্লাহ তাআলা কামিয়াবি দান করবেন। Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan kehidupan manusia ini untuk kehidupan yang sementara. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan bahwa kebahagiaan, kesuksesan hidup manusia ini hanya dalam mengamalkan agama secara sempurna, hanya dalam iman dan amal secara sempurna. Apabila dalam kehidupan ini kita mentaati perintah Allah, amal agama yang sempurna itu bagaimana? Amal agama yang sempurna itu kita mentaati perintah Allah sesuai dengan cara yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila dalam kehidupan agama ini, dalam kehidupan dunia ini kita mentaati perintah Allah sesuai dengan cara yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW, maka nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan masukkan ke dalam surga, akan bahagia selama-lamanya. এই জন্য আল্লাহ পাক আমাদেরকে দুনিয়াতে পাঠাইছেন। এই হায়াত হলো অল্প হায়াত, যেটাকে বলা হয় ক্ষণস্থায়ী, আর আখিরাতের হায়াত হলো চিরস্থায়ী, যা শুরু হবে কখনো শেষ হবে না। ওই জীবনের তৈরি করার জন্য আল্লাহ পাক আমাদেরকে দুনিয়াতে অল্প কিছুদিন হায়াতের জিন্দেগি দিয়ে পাঠাইছেন। কিন্তু আজকে বড় আফসোসের কথা হইলো ওই মৌতের পরে জিন্দেগির কথাকে ভুলে গেছি, দুনিয়ার ধোকার জিন্দেগি পড়ে। Hadirin bukan Allah Subhanahu wa taala, kehidupan dunia ini hanya sementara saja. Kehidupan akhirat itulah yang kekal abadi selama-lamanya. Kaya di dunia ini sementara, miskin pun sementara, sehat pun sementara, sakit pun sementara. Semua kehidupan dunia ini, bahagia pun sementara, ini susah pun sementara. Tetapi kehidupan akhirat itu selama-lamanya. Maka hadirinkan Allah Subhanahu wa taala, kita di dunia ini dalam rangka apa? Untuk mempersiapkan bekal kita ke akhirat, kehidupan yang selama-lamanya. এজন্য ভাই দোস্ত বুজুর্গ, আমাদেরকে মৌতের পরে জীবনের তৈরি এখান থেকে করতে হবে। বসে দুনিয়া কামানোর জায়গা হলো দুনিয়া, আখিরাত কামানোর জায়গাও দুনিয়া। এই জন্য দুনিয়া থেকে আমার আখিরাতে কামাই করে নিয়ে যেতে হবে।
আজকে দুনিয়ার জিন্দিগি দেখে ধোকায় পড়ে গেছি। কত সুন্দর বাড়ি দেখতেছি, কত সুন্দর গাড়ি দেখতেছি, অনেক মালওয়ালা দেখতেছি, দেখে দেখে ধোকা খাইতেছি। আর ধোকা অবস্থায় আমার মৌত হয়ে যেতেছে, কিন্তু চিন্তা করতেছি না আমার মৌতের পর একটা জীবন আছে, ওই জীবনের জন্য তৈরি করার দরকার, যেটা চিরস্থায়ী জীবন। Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, di dalam kehidupan dunia ini saja, kalau misalnya kita nih tidak ada bekal, di dunia ini kita tidak ada uang, kita tidak ada harta, maka kehidupan kita akan susah. Padahal kehidupan dunia ini kehidupan yang sementara saja, kan? Setelah mati maka semua penderitaan di dunia akan berakhir. Nah, demikian juga kehidupan akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Kalau kita tidak membawa bekal, tidak ada iman dan amal soleh, tidak mengikuti cara hidup kita, tidak mengikuti cara baginda Rasulullah SAW, maka akan susah selama-lamanya. এজন্য আল্লাহ পাক যেহেতু আমাদেরকে দুনিয়াতে পাঠাইছেন, একটা উদ্দেশ্য দিয়ে পাঠাইছেন। আজকে দুনিয়ার একটা মানুষ যদি গাড়ি বানায়, মোবিল গাড়ি, তো কোন জায়গায় ডিজেল দিতে হবে, কোন জায়গায় পেট্রোল দিতে হবে, কোন জায়গায় পানি দিতে হবে, এটা তার জানা আছে যিনি গাড়িকে বানাইছেন। আর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আমাকে বানাইছেন। আরে বানানোওয়ালা জানেন আমার দুনিয়া এবং আখিরাতের সফলতা কামিয়াবি কিসের মধ্যে রয়ে গেছে। এজন্য আল্লাহ পাক আমাদের কোরআন আর হাদিসকে দিয়েছেন, ওইটা আমাদের পথ নমুনা। ওই অনুযায়ী যখন আমি জিন্দিগি চালাইব, তো আমি যেরকম গাড়িওয়ালা, সে যদি এই কথাকে মনে করে আমি নিজের টাকাটা গাড়ি কিনছি, মোবিল গাড়ি, আমার নিজের মন মতন আমি চালাইতে থাকবো, যে ডিজাইন দিছে ডিজাইন অনুযায়ী আমি চলবো না, তো গাড়ি 1 মাইল দূরের কথা বলে 1 হাতও সামনে যাবে না। Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, kehidupan dunia ini dibandingkan kehidupan akhirat hanya seperti seorang yang dia mencelupkan jarinya ke tengah lautan, kemudian ada jarinya tadi ditarik, maka ada setetes. Itulah nilai kehidupan dunia yang kita banggakan itu dibandingkan kehidupan akhirat. Jadi kehidupan dunia ini yang kita kumpulkan, yang kita banggakan, yang kita damba-dambakan, itu cuma setetes dibanding dengan kehidupan akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. এজন্য ভাই আমাদেরকে ওই আখিরাতে তৈরি করার জন্য আল্লাহ পাক দুনিয়াতে পাঠাইছেন। ওই আখিরাতের জিন্দেগির জন্য দুইটা জিনিস দরকার, এক হলো ঈমান আর এক হলো আমল। ঈমান লাগবে শিরক মুক্ত, আমল লাগবে রিয়া মুক্ত। কবরে 3টা প্রশ্ন করবে, মান রব্বুকা, তোমার রবকে, মান দীনুকা, তোমার দিনকে, মান নবিয়ুকা, তোমার নবীকে। এই প্রশ্নের জবাব যে দিতে পারবে তার জন্য সামনের ঘাটিগুলি সহজ হবে। আর যদি এই 3 প্রশ্নের জবাব আমি না দিতে পারি, তাহলে আমার সামনের ঘাটি মুসিবত হবে। Hadirin makan Allah SWT, maka supaya kehidupan kita di dunia ini bahagia, bagaimana? Dengan amal agama, dengan iman dan amal soleh. Kita perkuat iman kita, kemudian kita perbanyak amal soleh kita. Iman yang betul, amal yang betul. Iman yang sahih, amal yang soleh. Dengan kita iman amal soleh, maka kehidupan dunia kita akan bahagia. Demikian juga di kubur. Kubur itu kalau kita mati dengan membawa iman dan amal soleh yang betul, maka di kubur itu nanti ditanya, marabbuka, siapa Tuhan, wa man nabiyuka, siapa nabimu. Maka iman itu akan mendekat kepada kita, akan berada di samping kanan, samping kiri, depan, belakang, akan membela kita, akan membantu kita di dalam kubur itu. এই জন্য কবরে 3টা প্রশ্ন হবে। হাসরের ময়দান এমন এক ময়দান হবে যেখানে তার বাপ তার সন্তানকে পরিচয় দিবে না, মা তার সন্তানকে পরিচয় দিবে না, ভাই তার ভাইকে চিনবে না, স্ত্রী তার স্বামীকে চিনবে না। এমন এক ময়দান হবে যেখানে মানুষ 4টা প্রশ্নের জবাব না দেওয়া পর্যন্ত বিন্দু পরিমাণ কদম সে সামনে বাড়াইতে পারবে না। 1 নম্বর প্রশ্ন করবে, তোমার জিন্দেগি কেমনে কাটাইছো, পুরা জিন্দেগির হিসাব না হবে। তোমার যৌবনকাল কিভাবে কাটছে, আল্লাহ পাক আমাকে যৌবনকাল দিয়েছিলেন, এই যৌবনকাল আমার কিভাবে কাটছে, এবং মাল কিভাবে কামাইছো, কিভাবে খরচ করছো, এবং এলেম যতটুকু শিখছো, এলেম অনুযায়ী কতটুকু আমল করছো। এই 4 প্রশ্নের জবাব না দেওয়া পর্যন্ত বিন্দু পরিমাণ মানুষ সামনে যেতে পারবে না। সামনে Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, kehidupan manusia ini setelah di dunia akan masuk dalam kubur. Kemudian di dalam kubur itu kita menunggu ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Nah, kemudian manusia ini nanti akan digiring menuju namanya medan mahsyar, hari mahsyar.
pada saat hari mahsyar itu semua manusia mulai zaman Nabi Adam sampai bayi yang terakhir itu akan dikumpulkan di nama medan mahsyar. Di medan mahsyar ini nanti keadaannya seorang ini anak akan lagi dari bapaknya, kemudian seorang istri akan dari suaminya, suaminya akan dari suaminya, saling tuntut menuntut. Kemudian saking panasnya itu matahari Allah Subhanahu wa taala jadikan satu jengkal. Kemudian bumi ini Allah Subhanahu wa taala jadikan tembaga taala kan. Nah, maka hadirin Allah Subhanahu wa taala pada saat itu hadirin yang taala seumpama ada bayi dan seorang menggendong bayi, seorang ibu menggendong bayi, dia akan rela menjadikan anaknya itu sebagai alas kakinya itu hendaklah. Saking dahsyatnya saking dahsyatnya penderitaan di yaumul mahsyar, hari penghisapan. Dan pada saat itu hendaklah semua kenikmatan yang kita rasakan di dunia ini dan harta kita dan umur kita semua akan dihisap, ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk apa umur kamu habiskan, untuk apa masa muda kamu habiskan, kemudian dari mana harta kamu peroleh, kemudian di mana kamu belanjakan. Pada saat itu semua akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala satu persatu hadirin taala. Maka tidak bisa lolos kan, tidak bisa lolos kita tidak bisa sukses kecuali apabila kita menggunakan diri waktu kita ni sesuai dengan cara yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW, yaitu dengan iman yang sahih, amal yang soleh. এজন্য ভাই কবরের 3 প্রশ্নের জবাব, হাসরের ময়দানে 4টা প্রশ্নের জবাব, এটার তৈরি আমাদেরকে দুনিয়া থেকে করতে হবে। আর আমার হায়াত কতদিন বলছে, আমার 1 সেকেন্ডের কোনো আমার ভরসা নাই, 1 সেকেন্ডও আমার কোনো আশা নাই। আমার মৌত এত কাছে, এই যে সাহারক আছে নিচে পিছনের সাহারকের থেকে আমার মৌত কাছে, মৌত আমার সাথে সাথে ঘুরতেছে। বলছে মৌত মানুষকে ওরকমভাবে তালাশ করে, যেরকম রিজিক মানুষকে তালাশ করে, মৌত ওরকমভাবে মানুষকে তালাশ করতে থাকে। Hadirin Allah SWT, amal di dunia ini kelihatannya kecil, tapi kalau kita datang malaikat Israel mencabut nyawa kita masuk ke dalam kubur, barulah terlihat sebetulnya itu hakikat iman dan amal itu. Setelah kita dicabut oleh malaikat, digiring ke mahsyar, barulah kita akan tahu manfaat daripada iman dan amal soleh yang kita kerjakan ke dunia ini. Apabila amal kita baik di dunia ini, maka di kubur di mahsyar kita akan baik. Tetapi sebaliknya, apabila kita di dunia ini tidak ada amal iman, maka kita akan susah baik di kubur maupun di mahsyar. এজন্য ভাই এই 7টা প্রশ্নের তৈরি আমাদেরকে এই দুনিয়া থেকে করতে হবে। এজন্য সাহাবাই কেরাম আখিরাতের জিন্দেগি তৈরি করার জন্য তারা জান মাল লাগায়া আল্লাহ পাকের রাস্তায় লম্বা থেকে লম্বা সফর করছেন। Oleh karena itu hadirin ta'ala, para sahabat ini manusia yang paling paham. Di tarbiyah gurunya itu langsung baginda Rasulullah SAW. Jadi para sahabat kiram, para sahabat radhiyallahu ajma'in, para sahabat kiram, para sahabat yang mulia, mereka langsung dididik oleh baginda Rasulullah SAW, sehingga para sahabat orang yang paham. Maka para sahabat menggunakan diri dan waktu, harta untuk apa? Untuk fisabilillah, untuk mendakwakan agama, menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala, menapak tilas jalan yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. এজন্য জামুর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু 90 বছরের উপরে ওনার বয়স, উনি অবস্থায় আল্লাহ পাকের রাস্তায় সফর করছেন। ওনার পাওটা নেংরা ছিল। তো ওনার 4 ছেলে বলতেছিল, বাবা আপনি অনেক যুদ্ধে শরীক হয়েছেন, এখন না গেলেও পারেন। কিন্তু উনি এই কথা বলতেছিলেন, আমাকে কোরআনের পাকের এক আয়াত আছে, তুমি সুস্থ হও অসুস্থ হও, গরিব হও ধনী হও, মোটা হও পাতলা হও, আল্লাহ পাকের রাস্তা বাইর হও, আমাকে তো আয়াতে ঘরে বসে থাকতে দেয় না। আর এই অবস্থায় আল্লাহ পাকের রাস্তায় চলে গেছেন।
Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, hari ini kalau kita misalnya diajak untuk keluar di jalan Allah fisabilillah, kita banyak alasan kan, kita mengemukakan 1001 alasan. Banyak alasan yang kita kemukakan. Tetapi sahabat Nabi Ammar bin Jamuh radhiyallahu an, seorang sahabat yang berkaki pincang, ketika perang Uhud, datang perang Uhud, maka datang seruan, mari kita berjihad, mari kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya Ammar ini dia menghadap kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, izinkan saya untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah SAW katakan, wahai Ammar, kamu ini kaki kamu pincang, kamu ini punya uzur kan, tidak ikut fisabilillah, tidak mengapa. Tetapi Ammar bin Jamuh ini beliau mempunyai sifat semangat jihad yang luar biasa. Singkat cerita, ketika ini pulang ke rumah, ketemu dengan istrinya, kata istrinya, kenapa kamu tidak berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala? Kaki saya ini pincang. Oh, betapa malunya saya sebagai seorang istri kan. Semua orang berangkat di jalan Allah, bangga dengan perjuangan, tetapi sayang kamu ini tidak berangkat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya Ammar bin Jamuh kembali menghadap baginda Rasulullah, meminta izin untuk berjihad dengan kakinya yang pincang, এই জন্য এত বয়সের সাহাবীও কি পরিমাণ দিলে বাইরে জজবা ছিল। আল্লাহ পাকের রাস্তায় দোয়া করছেন ঘর থেকে বাইরে হওয়ার আগে, হে আল্লাহ, আমি যদি মারা যাই, আমার লাশ যাতে আপনার রাস্তায় চলতে থাকে, এই পরিমাণ তাদের দিলের বাইরে জজবা ছিল। আল্লাহ দোয়াকে কবুল করছেন, ওনার লাশ পর্যন্ত আল্লাহ পাকের রাস্তায় চলছে। হাসরের ময়দানে বলতে পারবো, আল্লাহ, আমি জীবিত অবস্থা আপনার রাস্তায় চলছি, মৌতের পরও আমি আপনার রাস্তায় চলছি। কি পরিমাণ জজবা ছিল দিলের ভিতরে। আজকে বড় আফসোস, আমি নজওয়ান মানুষ, আমার ওই জজবাই নেই। কিন্তু সাহাবাদের বয়স্ক সাহাবী কি পরিমাণ জান দেওয়ার জন্য তৈয়ার হইলেন, আর আজকে আমি সময় দেওয়ার জন্য তৈয়ার না। সময় দিতেছি, চাকরিতে সময় দিতেছি, ব্যবসাতে সময় দিতেছি, আমার জমিনের বাইরে ফসলে আমি সময় দিতেছি, কিন্তু আমার মৌতের পরে চিরস্থায়ী জীবনের জন্য আমি কতটুকু সময়কে ব্যয় করলাম। Hadirin makan Allah Subhanahu wa taala, maka bila Ammar bin Jamuh telah berdoa, ya Allah, janganlah Engkau kembalikan aku kepada keluargaku. Maka tatkala Ammar bin Jamuh berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan kaki yang pincang, beliau telah mati syahid kan. Tetapi dikabarkan bahwa nanti Ammar bin Jamuh ini beliau berjalan di surga bukan dengan kaki yang pincang, tetapi Ammar bin Jamuh ini dia telah berjalan di surga dibawa oleh burung-burung yang hijau. Ammar bin Jamuh ini beliau telah berjalan di surga dengan kaki yang sempurna. Ini sifat para sahabat. Jadi sahabat ini mereka mempunyai semangat yang luar biasa dalam mengorbankan diri dan harta untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. এজন্য আমাদের সাহাবাদের কি পরিমাণ জজবা ছিল, যেরকম বয়স্ক সাহাবীর জজবা ছিল, এরকম মহিলা সাহাবাদের এরকম জজবা ছিল। রাসূল আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম একদিন রাত্রেবেলা স্বপ্ন দেখতেছেন, সমুদ্র পথে এক জামাত চলতেছে, সমুদ্র পথে এক জামাত চলতেছে। তো এক আল্লাহ রসুলের এক আত্মীয়, উনি এই কথা বলতেছিলেন, উম্মে হারাম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা, উনি বলতেছিলেন, আল্লাহ রসুল আমার জন্য দোয়া করেন, আমি যদি ওই জামাতে চলতে পারি। তা আল্লাহ রসুল বলছে, হ্যাঁ তুমি জামাতে চলবা। তা আবার আল্লাহ রসুল স্বপ্ন দেখলেন, বলতেছেন, আল্লাহ রসুল দোয়া করেন এই জামাতে আমি থাকতে পারি। বলে, না, তুমি প্রথম জামাতে থাকবা, পরের জামাতে থাকতে পারবা না। কি পরিমাণ একজন মহিলা সাহাবিয়া, তার জজবা ছিল আল্লাহ পাকের রাস্তায় বারবার যাওয়া। আজকে আমি পুরুষ লোক, আজকে আমার কি পরিমাণ জজবা আছে। বলে, জজবা আছে মাল কামানের, কেমনে মোবিল গাড়ি বড় হয়ে যায়, হ্যাঁ, আচ্ছা রোমা হয়ে যায়, এই জন্য ফিকির করতেছি। কিন্তু তাদের জজবা ছিল আখিরাতে। Hadirin yang bukan Allah Subhanahu wa taala, pernah suatu ketika baginda Rasulullah SAW ya, tidur di Ummi Haram. Kemudian Rasulullah SAW telah bermimpi bahwa nanti ada satu pasukan berjihad
yang dia menyeberangi lautan sampai ke suatu daerah yang namanya Siprus. Maka ketika itu Haram, seorang wanita sahabiah, telah mengatakan, ya Rasulullah, doakan ke saya termasuk golongan tersebut. Maka setelah itu Rasulullah SAW tidur, mimpi lagi bahwa nanti ada satu golongan yang dia berjihad, naik kapal menyebarkan Islam sampai ke suatu wilayah. Maka ya Rasulullah, doakan saya termasuk golongan itu. Maka kata Rasulullah, engkau termasuk golongan yang pertama, tidak termasuk golongan kedua. Hadirin bukan Allah Subhanahu wa taala, pada zaman Sayyidina Khalifah Umar radhiyallahu an, ada perluasan pengiriman jemaah. Maka Ummu Haram ini telah memerintah kepada suaminya untuk mendaftarkan diri untuk berangkat fisabilillah, keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini kepahaman wanita-wanita pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Ummu Haram ini berangkat fisabilillah. Di tengah perjalanan dia jatuh dari tunggangannya, kemudian mati syahid dan dikuburkan di tempat daerah tujuannya, yaitu di Siprus sana kan. Tertulis di makomnya itu mar'atus salihah, Ummu Haram mar'atus salihah. Ummu Haram adalah sahabat yang wanita yang soleha yang dia berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini kepahaman para sahabat. Para sahabat ini ketika mereka mendengar tawaran jihad fisabilillah, keluar dari jalan Allah Subhanahu wa taala, baik laki-laki maupun wanitanya, mereka semangat untuk berjuang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala। এজন্য ইনশাআল্লাহ সবাই নিয়ত করি, সামনে ইজতেমা আছে, বাংলা ইজতেমা থেকে ইনশাআল্লাহ 4 মাসের জন্য নিয়ত করি। Insyaallah kita niat Pak untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nanti ada istimewa Bangka tanggal 26, 27, 28 Juli. Siapa yang siap? Insyaallah Pak, siap insyaallah. Niat insyaallah. Nanti ada istimewa Bangka 26, 27, 28 Juli di Pangkal Pinang, Bangka kan. Insyaallah dari sana seluruh umat Islam akan datang dari Sumatera Selatan dan dari Bangka Belitung. Kemudian juga akan dihadir ulama-ulama dari mancanegara, dari India, Bangladesh dan dari Indonesia. Nah, kemudian dari situ akan diberangkatkan, dibentuk jemaah, akan diberangkatkan safar fisabilillah ke daerah-daerah. Insyaallah kita niat untuk ambil bagian semua insyaallah. Insyaallah kita untuk kesempurnaan majelis kita tutup dengan doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.